Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nakkadana Jibrilu Muhammad surai batu monroa jannat cuy nakkadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam batu ajammu endrena unrona batu rifallawangan nalangina tanai si kira-kira tepu tau tandrena de alirinna de toga pagattunna nasabam mujisan Nabi sallallahu alaihi wasallam aga narifain rena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam risilap payadeneng mita ni malaikat abra warafara mata sakar faifole ritimunna nakadana Nabi sallallahu alaihi wasallam iga sireku wairo Jibril nakadana Jibrilu yanaro ummamu baca fulana ingiritu Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Majapuri werengita japada tosa tabbana warai foleri timunna malaikaina ina pasrifain ren Nabi sallallahu alaihi wasallam ridwan lapayat deneng naitani malaika fitus sabu jijina mil wadam pengengitau masem paja jumai dena engkana petulaturi esok kiamat naina pasiri fain ren Nabi sallallahu alaihi wasallam ritallul lapaya deneng naitani malaika dua rufan naita sidi rufa pitupulo timunna nayata sedye timu patapulo lilana nayata sedye lila pitupulo sebunna papujin narifung Allahu Ta'ala nayata sedye papuji pitupulo sebunna famalan nareceng naina pasirifain ren Nabi sallallahu alaihi wasallam ripatal payad deneng mita si malaikat abra warata jange poleri timunna pada tosa tajanna matanna assoy anrenge ulenge nakadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanrang aga syirik wairo Jibril nakadana Jibrilu iya nara ummam sampai yang ingi cacanna padanna tau naina pasirifain ren Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilimal lapayad deneng naitani masaroega malaika Allahu Ta'ala muammisang yegana pada malailai ngemana fapujin narifong Allahu Ta'ala aga nabilan ni Nabi sallallahu alaihi wasallam lappa adenenge 50 lappa nagangkan nalangi mamulangin agangkan na baital muqaddas na iya riwatu narafina na babanna langi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itatoni witwi kami na baitu sekira-kira 200-an wa magulilingiwi enrenge na itatoni ulange alama sia-sia mo malaika renrengi foleri omporna na lauri laburan naritu na itatoi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langi salaka mamesang nakadana Nabi sallallahu alaihi wasallam Jibril magiro langi nama kudara ricengari na salaka hafale nakadana Jibril Muhammad atapana bulu akkafa nama kudara ricengari acayana ritu aga na timpan ni Jibrilu tangan na baban na langi nakadana malaikat pengunron na langi ni katutot dedung itajan na langi pitu susungil na turya rasagangkan na to pahadratul qudusiyah nakadana Jibrilu iya Jibrilu Muhammad kusilaong akoritu napa dia mariomanan na malaikai pada baca salawat nakadana ritu malaikai rias surur nagahapalik malai Muhammad rifuanna nakadana Jibrilu iya aga narifain renna Nabi sallallahu alaihi wasallam rilalan nalangi mamulangin aitani malaikat pengonron nalino riasange Ismail atu dan rianya ratta jam makatan ni palet tajang
alamas sia-sia mo malekan na soloro na silaw ngagkoritun. Nalauna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benesalangin na ribali na benesalan na naina pasi joka ceden Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na folay ni Nabi Adam tu dari kadara tajangin ya kadara na dua telongan na sediri atau na seditoria biona aga narekot tolong iri atau nama cawa-cawa imari atau narekot tolong iri abiona terima sarainin nawataina kadana Nabi sallallahu alaihi wasallam magi napa kuaro Jibril na kadana Jibril iya narona cawa nareko giling iri atau nanaita iya napo namutamari suruga na iya patariwi nareko nagi nareko giling iri abiona na itayana po namutamari ranaka aga nalauna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beresallang naribali na beresallan na inapasi joka ceden Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na folay sewa manu maraja na masyorotan refute na iya ikon na ulawata sa sibawa naritu na iya matan na jamro na iya timun na saburujad na iya lilana faramata nakadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manu aga siriko ayro Jibril nakadana Jibrilu iya naru manu na arasa narikori tawatellu iwanu wa umani manu aga nachue manan na manu erilinoy makadayunin nakumu li zikrillahi la'allakum tuflihun batuan na paratak kakuman na muadam peram-peri fung Allah Ta'ala sariku amangi muria maseri makadan na fung Allah Ta'ala rilalan na akoram marajay ya ayyuhalladzina amanu uzkurullaha zikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila batuan na sinin na wa matapoy pada rampe-rampe fung Allah Ta'ala dampe-rampe maiga sari ko amangi muria masainan niya mo pacing fung Allah Ta'ala rielenan niya ri arawange maka dato si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iya kelarapangan na wawarrampeng ifuan na niya wawade na rampe-rampe ifuan na pada ya kelarapangan na tau tuay na niya to mate na inapasiripahin rin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilangi maduay na itani Nabi Isa na Maryam nalaw na Nabi sallallahu alaihi wasallam beresalang iwinaribalito na beresalan na nakadana malaika monroang yang ilangi maduay riasur nagahapale malay Muhammad ripuan na nakadana Jibrilu iye nakadana malaika made chenni Nabi Saleh anrenge pada bulan Saleh na inapasiripahin rin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilalan na langi matalwe na pulay ni Nabi Yusuf utaw masyarakat singerupan na nalaw na Nabi sallallahu alaihi wasallam beresalang iwinaribalito na beresalan na nakadana Nabi Yusuf riasuro nagahapalim malay Muhammad arifuan na nakadana Jibrilu iye na inapasiripahin rin Nabi sallallahu alaihi wasallam dilangi mapae Nabi Idris sapurna pitan raya Allah Ta'ala onronna kurituna launa Nabi sallallahu alaihi wasallam beresalangi winari balito na beresalan na nakadana Nabi Idris riasur nagafale malay Muhammad rifuan na nakadana Jibrilu iye najadina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalaloy manang maiga malaika na inapasi joka ceden Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itaniritu matan na sairiren repole riomporna na lauri laburna nakadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magiro Jibril matan na sainari wasafulana uway afu nakadana Jibrilu tanna bening yedi nari wasafulana uway afu majepu manguili nalolisan nataro falana
Na ina pasrifain ren Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilangi malimai naitani rilana langi malimai Nabi Harun tauri pujeri wawan nari turia sengi Bani Israila nalauna Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam beriselengi winari balitona beriselena nakadana Nabi Harun ariyasuru nagahafale malai Muhammad rifuan nakadana Jibrilu iye. Na ina pasirifain ren Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilangi manang ina itani rilalana langi manang Nabi Musa ia puraina ewe makada ada fong Allah taala na dina itai onrong puraina ewe ma bici ritu. Nalauna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beresalangi nari balituna beresalana nai yari wattu maliwana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarini Nabi Musa nakadana wawan namagiro mutari nakadana Nabi Musa iya nari patokon Nabi masro ega piha umana mutamari suruga na iya ummaku. Nakadana Nabi Musa rayasuru nagapale malai Muhammad rifuan nakadana Jibrilu iye na pada makadamanan na malaikai made cenni Nabi Saleh anrenge pada burani Saleh sida cedda cenna ni to fole noritu onrom masagina takkapoito noritu jajaram malbi na ina pasrifain ren Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilangi mafitue na timpani Jibrilu tangan nalangi mafitwe nakadana malaikat pengonron nalangi mafitwe ni gatumat timpat tangan nakadana Jibrilu iya Jibrilu Muhammad kusilaunga na pada makadamanan na malaikai made cenni Nabi Saleh anrengi pada burane Saleh nalaw iyan na tufong Allah Ta'ala palomolomo na pamaseto naritu sidecen naritu pole naritu onrom masagi na takkapo ito naritu lifu bunga wanu atakalala na itani dito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilangi mafitwe Nabi Ibrahim at dari kadera ulawang ribaban na surugay na pasandre yalakan nari Baitul Ma'mur nalaw na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beresalangi nari balito naritu beresalan na nakadana Nabi Ibrahim Muhammad suruhangi umammu paigay tanatanan na suruga pamajeputan na suruga malawang na malaparia tanatanangi nakadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga tanatanan na suruga masaro lebih nakadana Nabi Ibrahim suruhangi umammu paigay wibaca iritula haula wala quwata illa billahil aliyul azim na ina panamutaman Nabi sallallahu alaihi wasallam rilalan na Baitul Ma'mur masampaja sibawa sininna malaikai iya naritu Baitul Ma'mur tungka semutamai malaikai 70 sebunna masampajang de nang kana pinragangkan aso kiama na iya onron na Baitul Ma'mur silampu Baitul Lairi Mekkatan na benenge majepu batu-batu na Baitul Ma'mur na tepai Baitul Lairi Mekkah na ina panamasu Nabi sallallahu alaihi wasallam ri Baitul Ma'mur agan ri pawarakan na Nabi sallallahu alaihi wasallam riolo na apa atarong sedi atarong wailawi sedi atoro cani sedi atoro tua na jaji nama pile Nabi ta na lai dadi ena inungi na de panapura napapure minungi na pajaiwi nakadana Jibrilu mu'inung ingi hafale Muhammad inung amula muasurang erilino tanna benenge muwinung iwailawe majepu malam manang umamuri munri munade namulle marolai gak musang hadin na cedek mani tanna benenge cani muwinung majepu nama warekang umamulino niya akhira tanna benenge mupapurai dadi muwinung majepu mutama manang umamuri surgai nakadana Nabi ta'ala kamai dadi ku papurai nakadana Jibrilu Muhammad puratana elorang ifong Allah Ta'ala mupapurai nasaba makumi mengipura nafuelo anrangeri bicara naritu
na inapa siripain ren Nabi sallallahu alaihi wasallam risidratul muntaha na ita ni malaika masorotan ren masoro raja na iya palaka jena riawana ita nabitul lafiya na iya ulun na collo iriasan na sidratul muntaha na inapa simita Nabi sallallahu alaihi wasallam mai malaika apa rupana sewa ni maddufa manu sewa to maddufa macang sewa to maddufa tau enrenge sewa to maddufa sapi na iya maddufa manu iya to na hamiloan idalle sinin na maddufa manu na iya maddufa macang iya to na hamiloan idalle rifong Allah taala sinin na olokolo masakange na iya maddufa sapi iya to na hamiloan idalle sinin na olokolo mapatoe na iya maddufa tawe ya to na hamilo wangi dan lesinin na maddufa tawe iya naritu sidratul muntaha ko ni romagang ka iya yan na foleria wa koto ni romagang ka foleria se na iya rajan na sidratul muntaha si kira-kira 70 tahun na malalat tomatongat ngede na engkana petunay na panalepeki na iya rajan na buana sidratul muntaha padai rajan na kulang ngeri hajar na iya daun na sidratul muntaha padai tappa daun culin na gajay na iya leban na daun na sidratul muntaha tasilampai majepuna cinongi wisinin nari pancaje na angka nari turilalan na daun tasilampai masroi gapela ulawam monroi macule-cule lena lari na poleri pun na sidratul muntaha apa salo dua salo bateng dua salo dahirang na iya salo bateng iya naritu salo na suruga na iya salo dahirang iya naritu salo na ileng enreng salo na masere enreng salo na furat na iya fon na sidratul muntaha ulawat tasa na iya takke na para mata batu eja na iya daun na batu ako si kore-kore saburu jada na iya buana ritu pakiyam madu parupang narekon miri ni angin nar sosilepo-lepo ni buana siefwe petoni daun naritu na iya unin na masoro kesipihan na iya unin na gesong-gesonge anrenge basim-pasinge Agana siampona bau masorowangi na iya bawana masorowangi pasinaiya bau nakasaturi anrengi ambarae na angkai toy malaikat tu dan rival pariawana maka darari kadera jamro na iya sakana kadera nafsi kira-kira 40 repana nalona Nabi sallallahu alaihi wasallam bereselengi winari balito na bereselena ganala ni malaikai buana aju kajungin na werengi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iya riwattu nakatanin na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buana aju kajungi tapa mapuwe dua muni hasilalo na nasuna na wijadiri masaro kesimpole di buana aju kajungi macawa-cawa enrengi cadi ori-ori tu nari bereselengi na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nari balitona bereselena na inapasimuttama pai manganawi jadi rionrona atasifuna buana ju kajunge pada tosa tenriala naritu ganala ni Jibrilu buana ju kajunge tanapakkenai pai mandritake naritu polai dalbirita makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam majepuna pancaji pong Allah ta'ala na wijadiri pai rupana ulina sewani mapute mata semaduan nama kudaram matelun namari diwimapa nama calakuli na iya tubunna na wijadere kasaturi masarawangi manitana benenge mamicu na wijadere sisan rilino majepu jajili no mabau kasaturi mana si bawali sekna nariukiri narona na wijadere ana wijadere asan na lakena anrengeri ukiretoli palawangan na palipalin asan na Allah ta'ala na iya na wijadere acule-cule na itori lalas surugai fole yapai rupan na sewani kumaku mamaduan na kasturi matelun na kapuru baru sama pana ambara
Nari chomo kinatanana suruga na inapanalitiri kiuwe na saloria sange maul hayat benenge mamichiana wijadire season ritasye majappu balawi wiritu waina tasye polai rilabiritam majappu naita inabitta sallallahu alaihi wasallam jibrilu risesena sidratul muntaha punai ritu anna pulo na fanni na yatung tasewe panni majappu na sampo iyalum mariasa na inapana nabita sallallahu alaihi wasallam lauri wirinna salokal kautsar na inapasi mutamar suruga na angkana pammasina pong Allah ta'ala dinang kana itay mata na ingkalinge daw chulung leto na angkana kedo-kedoy at itaw na itatoni nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam riyukir yasan na baban na surugay makkaday ukina na iya to mapainrang 10 arwa pamalat na deceng na iya to masidag kay 10 pamalat na deceng nakadana nabita sallallahu alaihi wasallam Jibril magiru na may gapamalan na to mapainrang na iya to masidag kay nakadana Jibrilu Muhammad na iya to risidag kay na ulang kamu apun na narisidag kay mo to kuritu na iya hatong mainrang edi sa apun na nasangadin na hajjami na sabaat kata madeceng na itatoy nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam riyasan na baban na surugay makkaday ritu kina majepu mutamay ri suruga pay wawang sewani ritu tau malaboy riwatu suliye maduan na to mabere yang ngengya na elor ya karena ceningatin na matalun na tau pasuro tau sabar kengeng ipapitoto na pong Allah ta'ala na matinulu pugaw pagkasiwiyang mapa na tau madam pengengeng tau na chow batuan na tau pasalay na inapasinayita nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwirin na saloy bola-bola intam magarwat tengana na iya at taro-taro na ulawat tasaan rengi salaka na iya tanah-tanah salak na iya tanah saloy kasturi na iya batu-batu na paramata batu jasi kore-kore ako ritu iya naritu surugay onron na tau maraja tauwe na inapasi joka-joka cedan Nabi sallallahu alaihi wasallam rilalan na suruga na itana pa salo sewani salo uwailawi maduan na salo dadi matalun na salo tua maapa na salo cani nakadana Nabi sallallahu alaihi wasallam Jibril fegi pole iya salo pai fegatoi matodang nakadana Jibrilu na iya todang nama todang ilauri kal kausar na iya fulingan na de uwisangi aku tanah korifong Allah ta'ala fuamatan rena maraja agana kutana na nabitari pamatan de na maraja pole sewe maleka bereselengi winabita na ribali na bereselen na nakadana ritu maleka Muhammad na rekumailo komisangi apolen na salo apai pagkapajengi matamu cinampe agana pagkapajen ni matan na nabita sallallahu alaihi wasallam cinampe na ina pana pamila na ita niya juga jung masaro raja na masaro tandre nang kay wirasasena ritu ko bangin tam masaro pute andrenge angkatori baban naritu ko bange dua para mata ko makudara angkatori baban na ko bange repo-repo ulaweng na iya onron na repo-repo riasan na baban na ko bange nakana maleka Muhammad utama nori lalen na ko bange nakadana Nabi sallallahu alaihi wasallam peko gani mutamari ko bangin ang karapo-rapo nari baban na nakadana maleka Muhammad kami pabukan nari lalangatimu makadasi Nabi sallallahu alaihi wasallam peko gi nakadana maleka baca iritu Muhammad bismillahirrahmanirrahim agana baca ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam natatimpa na baban na ko bange na utama na Nabi na yari watu mailo na masu makadani malaika Muhammad fura ni gamu ita iya na mailo muita nakadana Nabi iye nakadana malaika Muhammad tanga ko pai malauri sunna ko bange agana gilin na Nabi sallallahu alaihi wasallam na ita ni uki na bismillahirrahmanirrahim
Nakadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fa'ale salo wa ila masui foleri minna bismillah. Na iya salo dadi masui foleri hana bismillah. Na iya salo tua masui foleri minna rahman. Na iya salo chani masui foleri minna rahim. Nakadana Nabi sallallahu alaihi wasallam na iya pale salo apa masui poleri bismillahirrahmanirrahim. Na ingkali nga nasadda Nabi tamakada Muhammad nigi umam baca bismillahirrahmanirrahim nagaumat tongetongeng majapu cemeng manangi uwe na salo apa irilalan na suruga enrenge upinung ato pirito. Nareko na inun ni nawaju nyeri tulutu ni sebutau nagang kana rapi na pabulu rajai na matan rena iyari win rubulu kasaturi mawangi nasu na pole riawana buluwe ria senge salo sal sabil na inung iriya so na arabai nareko pura siminun lutu si sebutau nagang kana rapi na pasalasa marajai na matan re na angkanari lalena salasai maega paleka ulaweng na iya tas sedi paleka tas sedi maleka roang ngirito nari tiwiri nari malaikai wena saloria sangesan jabil na inung iriaso na kamisi na inapa nari pabosing poler ya lumma pute si sebu taun na inapa silutu si sebu taun nagangkan narapi na paon rotong tengenge iya pura napi cawe kefuang Allahu ta'ala. Aga na onro naman nan rorian romaradana nari tiwiran nari turi malaikai uwe na salorahi ke na inung iriaso na jumae makoniro pamwala na topu gau amalama deceng na niniri wigau harang na inapa siri pawarakan nabi tarana kana kadana nabi tagana iya Jibril na kadana Jibrilu iya narorana kana kadana nabi tamaelo kami tairana kaya Jibril na kadana Jibrilu temakulai muitai Muhammad na kadana nabi tateya katami tairana kaya na ingkalinya nasadda Jibrilu maka na faitai Muhammad iya yan nama Elohe na ita. Aga naritimpakan na cede babanara na kepada to sagalampun na bukang ngelawan na aga na maputan na langi pitus susungil at tulitan na pitul labi na angka narilalan na kapatsalan na pong Allah ta'ala anrangi pagkigalin narito. Benengeri alay sinin na batweri linoy anrangi basinarita rorilalan narana kay majepuan curuk manang irito na angkay to irilalan narana kay 70 sabun na kota besi na iya ta sedie kota besi 70 sabun na bola na iya ta sedie bola 70 sabun na bili na iya ta sedie bili 40 sabun na pacalan na iya ta sedie pacala 40 sabun na papi padinar itu. Na itatoy Nabi sallallahu alaihi wasallam rilalan narana kamay kaburani may katumakun raibuwa aju kajung ditimpurang inakadana Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ganaha iya Jibril nakadana Jibrilu iya naro ummamu de natem baca Quran na deto natuntu padis sangepatuju na itatoy Nabi sallallahu alaihi wasallam gaburani andrange makun rari sapa timun nasiba walilana ritu nakadana Nabi tani gasireku wairo Jibril nakadana Jibrilu iya naro tau bali-bali engi tau duai pajadian na anrengi tau pawangi cacan naritu na iya ritu ribali-balin na tau duai pajadian ngisai-sai ritu adorakang na iya riwatun na adorakang ngisai-sai dosa maraja iya maputa maridanaka na'udhu billahi min zalik. Iya naritu adorakang rito dua pajajiatan sai itu dosa marajari makaran Nabi sallallahu alaihi wasallam akbarul kabair aisyraku billahi wa aququl walidain betuanna na iya riasangi dosa maraja iya naritu ria paduanna Allah taala andrengi adorakang rito dua pajajiangi mita toy Nabi sallallahu alaihi wasallam ay gaborane may gatumakun ray man rebakke makabong
Nakadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kasih tahu neko ero Jibril nakadana Jibrilu iya naratomban rengi waram parana Nabi yubi yuena sabangau bawang naina pasina pulai Nabi sallallahu alaihi wasallam maiga buruani maiga to makun reng na iya isin na paretan runa te donge na iya timun na latu iri utuna na jaji na malari solo uai danai anrenge uai batai fole risumpan na kadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni gasitore kuairo Jibril na kadana Jibrilu iya narik kuairo to uparinu tuasara Fakkan recandue fakkan rejenne uange faboto fillolange pada to sari makkadan nafong Allah taala rilalna koram marajae يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون Maka datoi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata mannan wala afun wala akun wala mudmin khamar betuan nafuradden utama suruga tau telue rampe engi pebere nania deton utama suruga tau madora kari to duai pajajianna dan ni ada utama suruga tau pandan nungengi minungi itu apai na inapa sirifaen dan Nabi telur ya sangya sidratul muntaha na kalinya na sadda Jibril maka napalay pasan iriolo mapisau Muhammad na launa malaikai malai palakar rafrafing erilal na suruga firdaus rima kadana Allah ta'ala rilalin akoram marajai muttaqina ala rafrafin hujarin wa abqarin hisan iya naritu falakar rafrafin ria peri sundusing na iya angkalungun na istiboroking na inapasim menren na bitariasan na falakar rafrafin ina katana Jibrilu Muhammad idi muna paletu kanga akata kurifam marajae na katana Nabi sallallahu alaihi wasallam aga kata tarifam marajae na katana Jibrilu palabay panikuri watul lete na ummamu ia maposangeng ngiri lalena ulan Rajab mau niritu sias somuna wassalam.